Лайӑх тухӑҫ илесси вӑрлӑхран нумай килет. Ӑна апатлантарни те кӑтартӑва самай пысӑклатать. Ҫурхисене акса пӗтернӗ-пӗтермен вӗсене апатлантарма та вӑхӑт. Хальлӗхе Чӑваш Енре 15 районта ку ӗҫе пуҫӑннӑ. 10,000 ытларах гектар ҫинче ҫурхисене апатлантарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхсем те уйсене удобрени сапаҫҫӗ. Пӗрчӗ хыҫҫӑн пӗрчӗ сеялка ҫине юхать. Ҫирӗккасси Туҫа ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра машина-трактор сасси татӑлмасть. Кунта ҫурхи пӗрчӗллӗ культурӑсене апатлантарма тухнӑ. 40 ҫула яхӑн ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракан Александр Григорьев саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ ҫуркунне сеялка ҫине тӑрать. Тухӑҫлӑ тыр туса илес тесессӗн удобренисӗр пулмасть. Ҫавӑнпа та подкормка парас пулать. Эпир кашни ҫул ҫак ӗҫсене пурнӑҫласа ирттерсе яратпӑр. Ку уйра ӑшӑ кунсем пуҫлансанах Йолдыз суперэлита вӑрлӑхне акнӑ. 200 гектар ҫинче тулӑ лайӑх ҫитӗннӗ. Хуҫалӑх ертӳлӗхӗ те гектартан сахалтан та 40 центнер илес тесен тӗш тырра апатлантармаллине палӑртать. Сеялкӑпа удобрени паратпӑр малтанхи акнӑ тырсем ҫине. Вӗсем халь куҫҫенӗ пуҫланчӗ, ҫавӑнпа вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Удобренисем пирӗн сульфанитрат, Уралхим кӑларнӑ удобренисем 150 килограмм паратпӑр гектар ҫине вот хальхи вӑхӑтра. Пирӗн пӗтӗмпе уйсенче виҫӗ агрегат ӗҫлеҫҫӗ, ыран кӑларӑм татах тепӗр агрегат кӑларасшӑн. Хуҫалӑхра хальлӗхе ку ӗҫе 800 ытла гектар ҫинче пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе вара ҫурхисене 3391 гектар ҫинче апатлантармалла. Ҫакна валли 1303 тонна минераллӑ удобрени туяннӑ.